God. Hallelujah. Bisan kadaghan ko napakyas, Ginoo. Pero imo gyapon kong gidala sa imong tiilan, Ginoo. Ipabati gihapon nimo ang imong presensya diri kanako, Ginoo. Ginoo, naapad ko'y purpose nga nabuhi pa ko anong kalibutan, Ginoo. Daghang salamat, Father God. Ginoo, itugutan ako imong balang espiritu nga baka magapamuhat sa akong kaugalingon, Father God. Lord God, daghang salamat, Lord God. Daghang salamat imong balang espiritu na manag-iya sa akong kasing-kasing, Lord God. Salamat, Ginoo. Ang akong pagka-empty, Ginoo, imong gipuno, Ginoo, sa imong Holy Spirit, Ginoo. Daghang salamat sa tanan, Ginoo. Ang tanan nga naa dinhi sa kalibutan, Ginoo, ikaw ang mao'y tagya, Ginoo. Salamat, ikaw ang buhat sa langit, sa kalibutan, ang tanang binuhat din, Ginoo. Ako na itugyan ni tanan, Ginoo, ang tanan-tanan, kay kaning tanan nga naa kanang, Ginoo. Wala kani, kung wala ikaw, Ginoo. Kaawang akong kinabuhi, Ginoo, kung wala ikaw, Ginoo. Kung sa may tribulation dinhi sa kalibutan, Ginoo. Kung sa may laraw sa kaaway, Ginoo. Kung sa may paglutos sa kalibutan, Ginoo. Ikaw na yung magapamuhat kini, Ginoo. Kaya imong balang espiritu, Ginoo, na anas sa kasing-kasing, Ginoo. Ginoo, walay makalabaw sa imong gahom, Ginoo. Ikaw ang Diyos, tanang Diyos, hari sa tanang hari, Ginoo. Ang imong in the blood of Jesus, ang tanang tunglo sa kong kinabuhi, Ginoo. Imo nang iwala, Ginoo. Pinaagi sa imong bugtong na anak na si Jesus Christ. Giula siya sa krus sa Kalbaryo, Ginoo, para nga among kasing-kasing na pula o ito mahimong puti, Ginoo. Daghang salamat, Lord God. Lord God, sa imong presensya ang gipabati, Lord God. Minsan ako, Lord, na kakapila ko mapakyas, pero wala ni mo tanawa akong kapakyasan, Lord. Itanaw ni mo ang akong pagkaimti, Ginoo. Lord, dalay kong na Diyos, buhi o gahari, Ginoo, walay makatupong sa imong gahom. In the blood of Jesus. Amen.